қараөзек районы әділдік бөлімі тарапынан бұқаралардан социалдық тармақлар арқылы жолданып отырған мүрежелерге жауап беруді дауам етеміз. Демек, кейінгі сұрағымыз. Мен апелляция кеңесшілерінің шөркемдестірілу хақына есіткен едім. Бұл апелляция кеңесшілерінің уәкілігі хақында мағлұмат беріп өтсеңіз. Демек, Өзбекстан Республикасы президентінің 2020 жылы 17 июнь күнгі 47 54 саны тартысыларды альтернатив түрде шешудің механизмдерін және де жетілістіру ісләжілері хақында қарар қабыл етілген. Ұсқара тарапларына асас, апелляция кеңесшілерінің уәкілдері белгіленген. Яғни оған көре физикалық һәм юридикалық шахслар һәм де мемлекеттік органдар ортасында жүзеге келетін тартысыларды сотқа шекенбе шешу мәселесін көріп шығу. Мұражатты көріп шығу уақытында Назам хужетінде түрліше түсініклер берілуі мүмкін болған нормалар анықланғанда, ол әмелиятта натуры екі қолай болмаған түрде қолаңылған жағдайда, оларды белгіленген тәртіпте рәсімі шолулар, яғни комментариялар беру жолыменен оларды белгіленген тәртіпте шешу шараларын көру. Сонда яқ, мұражетлерді көріп шығуда замшылықта анықланған кемшіліклері сапластыр бойынша, замшылық бастамасы арқалы ұсыныслар кіргізу сияқты уәкілдіктер белгіленген.